Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asmaèpon kaulâ Nur Faizah, mahasiswi semester 5, jurusan PGSD, STKIP PGRI Sumenep. Bhâdhân kaulâ bhâkal nyarèta'aghiyâ carètana asta Pangèran Aryo Wiroboyo otabâ Pangèran Siding Puri. Jhâman lambâ' bâdâ rato Songennep sè asmaèpon Aryo Wiroboyo, sè saterrossa èsambhut sareng Pangèran Siding Puri. Pangèran Siding Puri saamponna ajumenneng rato Songennep, salèrana kasohor tèngka polana sè cè'-beccè'na. Amarghâ kasessa'an sareng kanyangsara'an maghâr sarè'èpon ètangghung. Mèla dhâri ka'dinto Pangèran Siding Puri aropa'aghi beddhâ' kembhângnga carèta. Carètana rato jhâman kona. Kacatorra kottha Songennep dhimèn tamaso' bâbâ'ânna Majapahit otabâ Karajâân Jhâpan. Sè ka'dimma sabbhân-sabbhân taonna ngatorraghi pajek otabâ asèl bhumè. Pradhinèng sè ajumenneng Karajâân Jhâpan ka'dinto Dewi Mas Kumambang, pottrè Rato Jhâpan. Salèrana kasohor tèngka polana sè jhubâ'. Amarghâ manabi bâdâ tamèngghung, para mantrè bhâghus salèrana laju èdhikanè ka pasarèyanna. Salastarèna èkapolong tèdung, pas èpatè'è, tor èbhendhem è pakarangan karaton. Kala' pandhâ'na carèta, è sèttong bâkto Pangèran Siding Puri, Patè Takondhur, jhughân sabâgiyân parjurit Songennep ngèrèng dâ' ka Jhâpan kaangghuy ngatorraghiyâ obâng bâdâlla Songennep bânnya'èpon 400 riyal ka Dewi Mas Kumambang. Satandhugghâ è Karajâân Jhâpan, Pangèran Siding Puri ètarèma è pasèbân karaton. Namong Rato Jhâpan ta' kasokan ka obâng kasebbhut, amarghâ ngoladhi salèrana sè cè' ghântengnga, Rato laju kapencot dâ' ka Pangèran Siding Puri. È bâkto ghânèka pangghâliyân Pangèran Siding Puri aromasa ta' patè saè. Pas mator ka Patè Takondhur kaangghuy palèman lèng-ngalèng ta' mabi èdhi. Ahèrra Rato Jhâpan duka pas makon ka Patè Kandhuruwân sopajâ'â nyosol Pangèran Siding Puri. Namong Pangèran Siding Puri ampon tandhuk è Karaton Songennep. Pradhinèng Patè Kandhuruwân sareng parjurit Jhâpan ghi' tandhuk è pasèsèr Sampang. Salèrana pas nyo'on bhântowan dâ' ka rato-rato sè bâdâ è Madhurâ. Akadhiyâ Rato Bhângkalan sareng Rato Pamekkasan kaangghuy nolongè nabâng nyosol Pangèran Siding Puri. È nalèka Pangèran Siding Puri mèyarsa bhârta jâ' parjurit Jhâpan nabâng, salèrana pas makon ka Patè Takondhur kaangghuy makompol sadhâjâ parjurit. Ahèrra pas mangkat abhâkta pakakasa perrang. Satandhugghâ è Dhisa Porè lerres Kacamadhân Lenteng, Kabupaten Sumenep, sè ka'dimma kennengngan paperrangan antara parjurit Songennep tor parjurit Jhâpan sè jhughân èbhânto sareng parjurit Bhângkalan tor parjurit Pamekkasan. Sadhâjâna padâ kowat, kantos paperrangan ka'dissa' parlo bâkto sè cè' lanjhângnga. È dhâlem bâbât Songennep ècarèta'aghi jâ' paperrangan Pangèran Siding Puri akadhi sètan, saèngghâ kantos bânnya' moso sè tebbhâs sèdhâ. Dhâri pongkasan carèta, Pangèran Siding Puri sareng Patè Takondhur èkambuli'i, tor sè kadhuwâ ampon ta' kowat alabân tor lesso ngadhebbhi sabânnya'na parjurit Jhâpan sè èbhânto sareng parjurit Bhângkalan tor parjurit Pamekkasan. È sèttong carèta ècarèta'aghi jhâ' sèraèpon Pangèran Siding Puri èketthok sareng Wiro Sasmito dhâri Jhâpan, mènangka kaangghuy buktè sè èatorraghiyâ dâ' ka Rato Jhâpan. Sèraèpon Pangèran Siding Puri èpamaso' ka dhâlem pettè emmas tor èbhundhu' kalabân kaèn sutra. Pas èatorraghi ka Patè Kanduruwân. Sè ka'dimma èbhâkta sareng Patè Kanduruwân dâ' ka karajâ'ân Jhâpan kaangghuy èatorraghiyâ dâ' ka Dèwi Mas Kumambang. Kalabân sèdhâna Pangèran Siding Puri è Dhisa Porè laju kaonang kalabân sambhâdhân Pangèran Sido ing Puri otabâ Pangèran Siding Puri. Maèmot jhâ' Pangèran Siding Puri ka'dinto sèdhâ kalabân tadâ' sèrana. Sè ka'dimma pasarèyanna bâdâ è Dhisa Bengkal, Kacamadhân Kotta, Kabupaten Songennep. Namong, asta Pangèran Siding Puri sè bâdâ è Dhisa Porè ka'dinto coma lampadhâ dârâna salastarè'èpon aperrang sareng parjurit Jhâpan. Sè ka'dimma lampadhâ dârâna ka'dinto èbhendhem kaangghuy ngormat tor maènga' jhâ' Pangèran Siding Puri ka'dinto pernah aperrang è Dhisa Porè, saèngghâ sèdhâ kalabân tadâ' sèrana. Mènangka genna'na jhâjhârbâ'ân bhâdhi kaator tembhâng è bâbâ ka'dinto. Pucung. Pasarèyan Pangèran Siding Puri. Sèttong rato. Rato jhâman kona. Èsèdhâni neng Porè. Pasarèyanna bâdâ è Dhisa Bengkal. Parlo èkaghâli jhâ' jhâman dhimèn sadhâjâ tadâ' nyamana. Saamponna kadhâddhiyân pa-saponapa sè tadâ' nyamana pas andi' nyama. Akadhiyâ carèta sè ampon ècarèta'aghi è attas. Bâdâna asta Pangèran Siding Puri ka'dinto karana kadhâddhiyân paperrangan antara parjurit Songennep sareng parjurit Jhâpan è Dhisa Porè. Sè ahèrra Pangèran Siding Puri ka'dinto sèdhâ è tana Porè. Dhâlem bhâsa Jhâbâna Sido ing Puri, bhâsa Madhurâna sèdhâ è Porè. Carètana asta Pangèran Siding Puri ka'dinto ampon kaator è dhâlem Bâbât Songennep. Namong ta' coma carèta Pangèran Siding Puri, sadhâjâ carèta-carèta sè kadhâddhiyân è kottha Songennep sadhâjâna ampon kaator è dhâlem Bâbât Songennep. Amarghâ kaangghuy ngormat tor maènga' dâ' sadhâjâ katoronan sè bhâkal nerrossaghiyâ kottha Songennep, sopajâ'â mèyarsa dâ' sadhâjâ carètana kottha Songennep kalabân jhârna. Saka'dinto carètana asta Pangèran Siding Puri, manabi bâdâ sala oca' dhâri bhâdhân kaulâ, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Ahèrra mator sakalangkong, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.